amici, due copie, marito e moglie, e moglie dicono: "Stasera noi andiamo fuori da sole." Marito dice: "Va bene." Alora, la sera vanno fuori da sole, vanno in una trattoria, mangiano, mangiano, bevono e quando vanno fuori montano in macchina per venire a casa e ghe scampa de ndare de corpo. "Dove ci fermiamo?" E ora uno dice: "Guarda, là c'è un cimitero, ci fermiamo là, c'è un lampione." "Ma io non ho carta", dixe drio. "Beh", ga dito, "la carta non importa, mi me cavo e mudande, me sneto co e mudande, dopo e buto via", ga dito. "Va ben", ga dito, "va là, e là che xe la girlanda dei fiori", ga dito, "a mi me togo un pochi de fiori", ga dito, "me sneto." Difati parte, va a casa. El giorno dopo se trova i do uomini, dixe: "Toni, come xe andà?" "Tasi, tasi", ga dito, "fame na carità, ieri sera ero vegnù casa sensa mudande", ga dito. "E la tua?" ga dito. "E la tua?" "E a mia gh'è un biglietin che ti dà sul culo", ga dito. "I tuoi amici ti ricorderanno sempre."